Novi nyewo medibe ma do nku enyasio dzinami le aƒetɔ mawu ƒe enyasike ogatsɔ nam egbe na ewo sike tem kpɔna mɔnu eye ne xɔna nyayawo kple wo dzi blibo. Novinye medibe ma do nku dzi no be de na nya be ne ele nya siawo sem gbe sia gbe la nya be mawu lɔ ta ye elabe enyateƒe nya wonye nyateƒe nya matrɔ ye aƒetɔ tɔ de mia nu na ye ƒe dukɔ ke wotɔ sena egbe ya eya ta mega ɣe ɖe megbe le ŋu tso ede dɔwɔwɔ me abale sike nya va gbɔ ene ne nakpɔ le sike tɔtrɔ le la va gbɔ me ɖa ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Egbe la aƒetɔ di be ma ɖo ŋku enu dzi na wo nɔvinye be nanya be yeƒe ŋugbedodo ɖe medana kpɔ gbeɖe o. Ne oga tsi megbe hã ele me va ge kokokokoko eya ta egbe la edze be nanye be aƒetɔ didi tso gbɔ bena ale si odze be ewo abe ame sike mawu wɔ ɖe ƒe nɔnɔme nu la nadze si be ɖeɖe ɖe va na yi xɔxɔ ɖe va na yi eye xɔxɔa to mawu ŋutɔ dzi hetsɔe va na mi eyae nye nya matrɔ sike la va me kokokoko eya ta ehiã na wo nɔvinye eya ta Biblia le gbɔgblɔ na mi le Yeremia ƒe agbalẽ me Yeremia alo mi le français be Yeremia ƒe agbalẽ tabla-vɔ 3 ne mi xlẽ tso kpukpui ame 5 me heyi ɖe kpukpui ame 8 me afi mia xlẽ le bena aƒetɔ be kpɔɖa ŋkeke li gbɔna eye dzidzimevi dzɔdzɔe aɖe ado na David aɖu edzi abe fia ene eye woawɔ nu ɖe nunya me wòadrɔ ʋɔnu ɖe eteƒe eye wòawɔ nu dzɔdzɔe le anyigba dzi le eŋɔli woaɖe Yuda eye Israel anɔ anyi bɔkɔɔ eye ŋkɔ si woayɔ nɛ la enye aƒetɔ miaƒe dzɔdzɔenyenye. Aƒetɔ be eya ta kpɔla ŋkeke li gbɔna esi womagagblɔ azɔ be yewoata aƒetɔ ame si kplɔ Israelviwo tso Egipte nyigba dzi la ƒe agbe o, ke boŋ yewoata aƒetɔ ame si kplɔ Israel ƒe aƒe la ƒe eviwo tso anyiehe nyigba kple anyigba siwo katã dzi wonyawo ɖoɖo la dzi vɛ ne woanɔ woƒe anyigba dzi la ƒe agbe ne woanɔ woƒe anyigba la dzi ƒe agbe. Nɔvinye mawu di be nanɔ wo anyigba dzi anyigba oke mawu wɔ no ɖe nenye be egbe etsi gbɔdome nenye be egbe ebu dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ la aƒetɔ le yɔyɔ wɔ na wo be ɖe game su azɔ bena nake ɖe dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa ŋuti ke la kplɔ va wò ŋutɔ anyigbawo dzi ye alanɔ agbe bɔkɔɔ le eme eye adze dzi na wo eye ate ŋu tsɔ kafukafu na Mawu. Nɔvi lɔlɔtɔwo
le dzi gele kukui akpa evegua me edi be mia de manenema vivi le mia to se gome amen enu si ke me di be na nya le nya sio me ko enye be de mawu kenye jifo kple anyigba wala de medu angbeda na le eji po gbede o eyeta novinye le ji de fo egbe nenye be nya tefe nya ebe akpo mawu fe nti kokwe mawu fe ganyenye mawu fe amekpokplo prefa metakpokpo prefa domeninu ya yira sikafa ngbe dora agbowu bena na tema akpoe ne na lui ne na sevivi ne la novinye ne tola feton le nyate fomela esia la kpo me vava le agbeza o me ela be mawu me do angbe dana le jikpo gbede o eyata azola nko yeyere sunye kple osi nko si enye bena afeto miafe jojo nyenye afeto Yesu Kristo enye miafe jojo nyenye afeto Yesu Kristo elu jinami eyoyo mi be jinu lo glo novinye ne dibe ya tozi jiru la glo la novinye ejebena enya sio le se sengbe siegbe yala na ko ede do ome na nyabe nyatefe matro ile gbofam mega gbobe amekenya mesia na uri dom kore ya mo mahala mele uri sia dom de mauvan bedodonu mauvan usake fo uso katata fa yoyo ke choyonu ela bena na me yo la matonya nya siawo agblo o eyeta mega seko o maudi bena se egome ne evide nu sikelemela na nyeto le blibo de deme ta nya sio le gbogbo mena mawu afeto yenye nyekpo jojo yenye doje sia le khose kenye gbogbo me fe khose mame alebena na trozi ametohere na mawu alebena ngbedodo ka foto dore agbe onwula ne wa kpo me vava elabe mawu ya medu angbevo eye dana ji kpo gbede o ebe ya nye mawu muse katato onye muse kamato no aterefe muse no no ye eyata mega chowo ma osubo le acho no efewu alo kantata omo eye mega naba ona du fewu le wo subo ke nye ma ofofo kele mo la mu po gbere o ne elobe ya nye Kristo to kom la nye Kristo to kom eye mega tropo megbe o ne tropo megbe la atozi jeko vone yebe electora foto fagbe un ye pa foto Kristo di terra anye jidu la glo eye afeto sikenye nye profe jojo nye la awo jojo yino la gome eye awo atozi ame jojo sike akpo gome sikenye ngbedodo ke la feto la me na ye fetuko le Yesu Kristo fankome eye ta novinya me dibe na seigneur comme nuit amen que alesi Kristo to awo bena watemu a de maufe agbo sosobli bola katanu alesi ke Kristo to ke atrosu de alesi ke na wo bena de na temu a de maufe agbo sosobli bola katanu la yenye mosio ye mele maule de fiole kapofo yame novinye mele gbogbo mele alesi ke wo kenye Kristo to vafa lesika la wo bena atemu ade maufe agbo sosobli bola nula ye glo mele na we ya ye ma ocho na be ma tono le gbefe keke ame
megale pelo dinoke alesi awo Kristo to vava na awo bena na temu ade maufe agboso soblibo katanu la yenye mosia fia melo gapopo yame yenye mosia maube mafia o awo kenu atodi heno agbe ya sengbe siagbe maufe gbere di to ye pe dola jina o na khwesela ala polu kunu la gbezome na khwesele gbogbo abale keye bibla gbebena le gomejejiam la nyalali nyalali pe mawu nyala pe mawu eli so gomejejia nyala va trosi ntila va gere miatome va miegbola nyigba yaji wolu pe jesio le miatome owo de donamila na khwesele ne mala le gbogbo la ala pe fwe dowo le gotalo agbome le Yesu Kristo fon come le Yesu fon kwaji le Yesu fon kwata novien mineji yima mineji yimle kebe alesi Kristo to megbuleke menye cheki de la menye me ya gbedora pento amasi o to le ofe jime ke o to si Kristo to yo nyabe afeto Kristo enye yo fe jojo enye la amama yo melebe Kristo to va fao eye o hiabe ne me kpoto si Kristo to va o hade ola ye yo afeto be enye fe jojo enye hade ola game de no be na troka ba na trozi afeto mavo po mawi ya to blibo nena poleke mawu ya wona nukunu pe jesiole amesionye tofa gbemeda alebena oto dia mawu agboso soblibula nukata va penado e tamle gbogbo no be alesi Kristo to awo bena watemu ade mawu agboso soblibula katanu gbogbo me bako se kwetemu wone bena Kristo to hallelujah. Oh, glory be to God. Please, I can't take a call now. Please, later on. Okay? Hallelujah. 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 Mele gbagbo mele no biye. Amen. Mele gbagbo mele. Alesi Kristo to awo. Bena waten adema ufe agboso soblibu la katanu. Ye melantino mele. Gbogbo me fe khose kweten wone bena Kristo to. Tenu de amaufe agboso soblibu la katanu. Me gbulo evayi. Me gbogbo me fe khose. Alo khose kenye gbogbo me tola. Ko etemu wone bena ewo ke trosi Kristo tola. Atenu de maufe agboso soblibu la katanu. Nemi leji ikola seno kata gomenye. Gbogbo me fe khose to. Gbogbo me fe khose to. Yenye Kristo to vava. Gbogbo me fe khose tori. Yenye Kristo to vava. Elesema. Amen. Eyata. Noviye. Medibe na di moma. Elabe emo nyate fofo mo sia yo tare yo epe de defia o chofia ni ye apototo yo mi oya. Ye pe gbe ba de mi le. Elabe mi nyabe esia meko wo amenyenye ajele flolu. Eye wa po nya wa jesibeda ma o gbagbede subonele. Noviye. Eyata mele gbo brombe le nyasianu bena e o nya poto fe gbe utona bena gbogbo me fe khose to ye nye Kristo to vava na nye gbogbo me fe khose to la
ke eto si Kristo to va va. Eye Kristo va fe gbogbo. Alléluia. Eye Kristo to va fe gbogbo. Mais nko si wa yo ne yenye apeto yenye mi ape jojo yenye. Laissez-moi. Amesike si tro si Kristo to va vali. To gbogbo meri. Nko de apeto nami. Eye nko yo be apeto yenye mi ape jojo yenye. Amen. No vi alekwe ya sema. Eleve vere namlo. Be na se comme la be a wonu kere la gome. Nto. Ela be na mo experience me to me po. Me koué me kwa me se gome. Ye me po le fe do wo. E ya ta e ma ton de fe be fana mi o halo. Be kakare ji be. Hey, no vi be a foto ye nya foto le do kesi. Ma wenye ma o le do kesi. E ya ta gagné to musebla le jinya te fa. No akaro bi odi sona. Ya du fiara yigwa fiara fo kata jinya te fa. E ya tana ye ba hwe ji sale kela. Ala po ma o pe musabado. La gbezome e sei. E ya mo ha la po e. E ye anabo atolo fo jime. Ke amesio la gbela. Wa o ayo be totrovio. E la be ya te fe ya be hulo na o. Novie, feto fe ngbe to me dana olu. Se gomen yele nema, be ngbe to me dana. Amen. Alléluia. Eyata, me dibe na se gomen. Be Alléluia, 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 alléluia. Eye Kristo to va fe gbogbo me. Nko enye wa yo ne be afeto yenye mi ape jojo nyenye. Mau demi bena Abraham senyanyire. Mau demi bena Abraham pe ya na va amesio menye yuda to la ji to Kristo Yesu me. Mau de o demi bene. Ya shikafa gbe dona kwose to Abraham de. Menye to yu la to fo sanji yo molo. Ke engbeke maudona Abraham. To ya po kose si ke nye bobo fo kose. Yo choko moji se. Ye maubu ine be nyama jojo la. Kose mame. Maudi ba nye klo hami ato. Nemi ato ni domele Abraham fe. Ya ila siokata. Fengbe maudone. E ya maula. Be mi o ami anyi domeleme. No vie seme ya. Mi le ji yimlo. Mane gogo be mi le ji yimlo. Hey. No vi mau subo re. Me de ngome si kere bayi. Bene. Yenye mau vovo. Yenye mau sosola. Manye mai chochi ma ba duo yo. Manya me changara me le hato o manya yola. Jime totro le nyate fa me. Ela tosi ame jojo le Kristo me. Ela be Kristo yenye mi apa jojo yenye la. Sikela nabade o nye klione. Mi anyi do ya me kenye Abraham fe do me yinusia. To Kristo Yesu me. Alebe to ko semela mi a ho gbogbo la fe ngbedodo. Alebe to ko semela no vie na ho nuka. Hey, na ho gbogbo la fe ngbedodo. Na regale ti to fa gbale. Eta me to kuku we ni ala po nyama. Amen. No vie. Elle agbenya sema ale nyanye sema ngolonyi sika fe gome de le kokon abale ke tutu e maudibe amesia mena Thomas se gome ne wa tro jime ne wa tro zieto ye mie kata ni atro se duko de kana maula me dibe na se esia gome le kia elle abena le Kristo Yesu mela mi kata mi nye mau fe viwo to lukamo to khoseme
elabena le Kristo Yesu me la mi kata mi enye Mawu ƒe viwo to xɔse me lo nɔvie menye to wò agbagba dzedze ɖeke me o ke boŋ to xɔse me ye mia kata mi trɔ zi Mawu ƒe viwo le Galatetɔ ƒe agbalẽ ke le nyama gblɔ na mi le Galatetɔ ƒe agbalẽ tame tɔ kpukui blavevɔ Galatetɔ ƒe agbalẽ kpukui etɔ kpukui blavɔ ade le nyama gblɔ na mi amen eya ta ne mienye Kristo tɔ la se yi ɖe ne mienye Kristo tɔ la hey alléluia nɔvinye mebe enye Kristo tɔ alléluia enye Kristo tɔa hey nɔvi ne enye Kristo tɔ la ke na yabe ye vovɔ ke na yabe eɖudzivɔ ke na yabe ye kpɔ agbevɔ ke na yabe ye trɔ zi yayra ƒe amevɔ ke na yabe ye trɔ zi dziɖuɖua gã ɖe vɔ ke na yabe la ɖe oh Yesu Kristo ƒe kɔme la oh eɖu nu sia nu dzi amen ne mienye Kristo tɔ la ekema mienye Abraham ƒe dzidzimeviwo kple domenyila le ŋugbedodo la nu oh ele Bible Mawu ƒe nya ƒe gɔme se ba lɔvinye enya nyɔ le gbɔgbɔ na mi be ɖe lɔvinye ne enye kpli o elabe Biblia gblɔ be le Kristo Yesu me la mi kata mienye Mawu ƒe viwo to xɔse me eye ne mienye Kristo tɔ la ekema mienye Abraham ƒe dzidzimeviwo kple domenyilawo le ŋugbedodo la nu pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ amen eseme eya ta yɔyɔ kple nyanyanana nyuie siawo le gbɔ vam gaƒoƒo ya me eya ta yɔyɔ kple nyanyanana nyuie siawo na su mia dometɔ ame sia ame si ale bena ɖe miate ŋu abɔbɔ mia ɖokuiwo ɖe Mawu ŋusẽkatãtɔ la te bene wòaɖi na mi le eƒe ŋutikɔkɔe ƒe kesinɔnu gbogboawo me eye wòana ŋusẽ tɔxɛ mi to eƒe gbɔgbɔ la dzi le ememe la gome eve gbe la edenye gbe la nɔvinyewo hã dzagbagba ɖe nanɔ woŋtɔ ƒe gbea dom kato elabe ya Mawu tsɔ de nu na nye kpli o ye nàdi gɔmesese tso ye me menye keɖe ɖewo ŋlɔ le ŋɔŋlɔnu le amegbetɔ ƒe nunyanu ŋɔŋlɔnu o kentɔ Mawu tsɔ de wo eʋu me dzɔdzɔme yeyea me hey ke le Kristo me be ɖe nàte ŋu se egbe ke do me le egbe ke Mawu do tso de mía me abe mía de gbe ne nàte se gɔme ne nàte se Mawu ƒe gɔme nàte se Mawu gɔme nɔvi yɛ ɖe se ma hallelujah ele vevi ɖe ne nyakpli o yɔyɔ sia me le wɔnɔ kple nyanya nyuie nye siawo na mia dometɔ le sia ɖe be ɖe bena miate ŋu abɔbɔ mia ɖokuiwo ɖe Mawu ŋusẽkatãtɔ la ƒe alɔsese la te amen mi le dzi yimea me Kristo tɔ ke nye ke ye domenyilawo le ŋugbedodo la nu la yɔyɔ ava na wo be ɖe nɔvinye yɔyɔ va na wo be ɖe kple nyanyanana nyuie sia be ɖe mia dometɔ ame sia me ɖe alléluia nate bɔbɔ eɖokui ɖe Mawu ŋusẽkatãtɔ la ƒe alɔsese la te bene wòaɖi na mi le eƒe ŋutikɔkɔe ƒe kesinɔnu gbogboawo me ale gɔme se ma kesinɔnu gbogbo le Mawu si na mi nɔvinye
na bobo do kore mau te kore na polke mau la wo ejesi o le mu kana nyira mau la wo nu kunu pe jesu la gboza me e la be gbore be nu kunu pe jesu la je pe do lo yo me le o fa gben keke o kata me hey no vi elegbe asema elegbe asema mau fa gbe le gbogbo koko fa wu sema la oh si kabori mama shekere matokea hey gbogbo koko fa wu sele do wom le gafufu ya me no vi ele sema ele vive be nye promia senu gom le fia benari wa dinami le fe nti kokoe fe kesino nu gbogbo a o me eye nu ka le miawo eye wana o no vi wana un se tohemi to epe gbogbo laji le mml gome intérieurement yeme fe vile gbagbe agba ne me dogba goko a dologota piam ejiome gbogbo me hose gbogbo me to ame no bi yale comme ça gome be Kristo na no mi afa jiome to hose me ne le ma ko ala po Kristo le jiome to hose me ne walike mi de efo lolo la me ne le ko ala like mi de efo lolo la me ha eye wa onuko eye wa do mia gome anyi le lolo ma keme maula do mia go Kristo ado mia gome anyi le po lolo ma keme amen benemi bakple ame kokko katari ya teun ajesi nu sinye keke ma fe keke me prefe didi me prefe gogolo me prefe kokko me no vi anya siawa enya siawa fifia egbe ya le didi nori edibe na tonu melekeri de na nyama ofel kamo mo fe na jesi mau fe kokko nyenye kata vakpe alebe na tema jesi fe kekeme prefe didi me prefe gogolo me prefe kokko me hallelujah amen novinye benari novinye nemie jesi ale anahabe mi a jesi Christopher lolo si fo e si jeje la tasamla bene wayomi tam alegbegbe Christopher lolo ke fu e si jejo katata de samdi bena wayomi fun agbago ne mi ade maufe agboso soblibo la katanu amen ne mi ade maufe nkao agboso soblibo la katanu lo novinye o mido la se gome be mau yenye mau le edokui si le fe nyenyenu si nye nguse katato ya mesi dia etia ntenwu wa nu gede wu nu sio kata mi biana alo susuna le efe nguse sile do won le miamela nu ile kpoma no bi yo ejebe mi asenu si ogome maulo nye kliu la eto nye me vide nya ya sema eno nye me vide nya sema de tugbele le nya ya sema de kakude le nya ya sema dadare le nya ya sema o fofole nya ya sema togbede le nya ya sema o devide le nya ya sema no vio me yolami mi do la se gome beli mawu yenye mawu le elokwisi le efe nyenu si nyenwu se katato eya mesi tenwa enu gede wu nu siwo kata mi biana alo susuna le tamela le efe nguse sile do wom le miame lanu eyata bibla biacho mi nyeklo bobede eyata mi bobo mi adoku ode maute ke mi chitre se siede abusamti ekema asile mianu oh le Yesu Kristo fue kwaji
abosam la si le nu e si na le mia nu e la si le mia gbo e yata ehia na obere novi na bobo doku ode maufa lo sese la te ehie menya wo neka mawu e wo nu o kata de nye kple onura ka bia bobo nyenye cho nye kple boko na na hoye penya sikanye ya te feji se kore ko na vole doku ome alabelade na tema bobo de maufa lo sese ya te ke nu sikanje be na wole siame ko nye be na ke na chitre se sie de abosan hodribala unti e kama asile egbo ajo le bo asile bo eye gbogbo re kama achaka opo gbere o ne de be achaka ko be para tera le boye tera le boye le Yesu mo come no vigne alo me le mai tera le boye la bo tera le boye oh Yesu pa mu seme e yata mi bobo mi adoki o de maute ke mi chi titre se siede abosa unti ekema asile mianu Yakobo fa gba etamele kuku ya dre gbonyamana mi James 4 verse 7 yo ba ye frase bebe Jacques 4 et 7 Jacques chapitre 4 verset 7 alléluia minya nuke Yesu wona mia et si que Yesu ti nous donc que bla ne zabla ne vole nous kaito e ja to e to comme malu abosamba te ko alo le Matthieu nous kama balemo Matthieu va ba tam ene puku ya me to puku puku ba to ba puku ya we de kama mi ko ya ete ko bo Yesu blude e satana te dans le bonye et c'est que abosa bo be ya to no katane ye na je klona na to na je klobe ye ma o he to na nu shogo le pata onuri to na no me shokata le chakachaka do agbonori to lo mo le tera le bo le Yesu fo komo bo be Yesu na buruloji e o le tera le agbezame nai abeleke Yesu buru abosa lo satana jine tete satana tera le bo e bibla go be Yesu buru de satana etabe satana tera le bonye mais mau fe nyaglobe apeto o mau lako na subo e yako wolebe na do to maha bosam to ene ma novi na nye Kristo to tuture nu sel sikebe agera gbomo ya chaka gbomo di to le mele tera le gbo na ya je to bo agogo to le mele tera le gbo ye buloji le Yesu Kristo fa come ye Jesu ye po ye nyale kola ye manu womno ye Jesu kaka ye na buloji le Yesu Kristo fa come na ona tera le gbo e ya be bi na gole duka Yakob gba tabe ne kuku yi amade abede e ta mi bobo mi aloki o de maufa alo sosolate kami chiti tresesie de abosa usatana unti e kama asile mianu abosam do la sile mianu la e do la sile nu oloviye e ya ta brunaji e ya ta bobo do ko de maupa lo sosolate gbe ye na tro de unti blibo ne na kwale ke mau wona nukunu pe musa do la me fa gbe mera obe Yesu blude a satanaji Yesu to la abosamere abosan tera le gboje me jagbre to na wo ke lucielu sikano agbo wu e la nge le to me to vio dromeo e no vio dromeo alo amegbe to sikenyo vodi to la gbeunti o to le bele a bludeji be bludeji Yesu Kristo fa kwaji na tera le gbo ala tera le gbo kaba bobo la tera le gbo nous sommes dans le latéral bon. Ayadou latéral bon. Okoro latéral bon. Arrêtez la latéral bon. Tout le monde latéral bon. Où est la fou avouée? N'ayez pas bon, donc on ne m'a pas le sens à quoi. Domaine nous c'est associé. Ben la boule bon ma katagi. Ben la tout le monde latéral bon. Tout le monde a boule bon. Tout le monde a relais bon. Elle avait yé ma famille. Et a photo yé pas de yé. Yé pas vous seul. Yeye pas artisoti, yeye pas sitofa, yeye pas vola, yena kola bele,
ma fo nyare bo wa fo to ba ha e la wo fo to no bien ma o le irao ne ka no irao no da de Yesu Kristo fo come e na to na bo san ko sa wori be me se ma o nya agbo be afeto wo ma o la ko na susubo e yako e na deta go na o ma ha e yako na e ya de kanti ko na debubu ma o so bo so bo yin na debubu ma o ti na voe ye go be ma ne le ma fo ko abo ma o tema e na iba nu obo agogo agbeno wa aya dudu ekolodo evimajimaji bubu kata ko nye gbegble nu gbegble la wa terrain na to bo le terrain la ifa gbontilo le Yesu Kristo fo kwaji ke bubu pe kafu nti koko kata bre kafu ma voix wa to nya fo le jifobo le Kristo Yesu fo come o yiro kaka no vinye be esa agbenya ya eye agbagbo da le Yesu fo come ke mi agbo be mi ano jimlo le Yesu fo come o yiro kere amen.